Korekto, ta asina aki ku ora nos a reuní ku minister Martina, el a informá nos ku minister a bai di akuerdo riba e proposishon ku e bloke di 6 a 13, pero tin dos kondishon mas a bin aserka, manera nos tur sa. E promé kondishon ta ku e lei di normering topinkomen mester pasa promé pa eliminá e 2,5%. Despues, el a bini ku un kondishon mas ku el a trese di nos, ku mester tin sufisiente likides pa por paga e vakantieuitkering. I e di tres tabata ku Staten mester aprobá e ontwerpbegroting. Pa nos tambe, ku na momento ku nos a presentá nos proposishon, ningun momento no a trese dilanti ku lo bini ku kondishon èkstra. Pa nos sigur, paso semper ora nos a reuní ku gobièrnu, òf nos bisa ku minister di BPD i tambe ku minister di Finansiën, semper nan a bisa ta un kondishon ta tin. E kondishon ta ku mester pasa e lei di normering topinkomen. Ke men ku pa nos sigur ta kon por ta posibel ku ta papia semper di un kondishon, anto di repente awor ta bin dos kondishon aserka, kaminda nos ta bisa nos ta hopi hopi leu for di kas, pasobra nos tin kaba un kondishon ku ta e normering topinkomen, ku nos mester bisa ku mester separá nan for di otro. Awor ta bin dos kondishon mas aserka ku ta bisa si tin sufisiente likides, lo paga e vakantiegeld di 6%. Awor, semper nos ta bisa ku den tur nos reunion ku nos tin ku e minister di Finansiën, semper el a trese dilanti ku el a presupuestá i e 6% di vakantiegeld e lo paga e empleado públiko. Nunka, ningun momento, e no a trese serka nos sigur, kaminda ta bisa ku si tin likides sufisiente pa por pag'é. Bon, nos no ta papia, ta hasi esfuerso pasobra den tur e kombersashon ku nos tin ku minister di Finansiën, esun ku tin e pòtmòni di pais, na momento ei el a sigurá nos ku e ta presupuestá i e lo paga e 6% di vakantiegeld na e ambtenaar. Ke men ningun momento no tin ningun palabrashon ku tin sufisiente likides pa pag'é. Ke men ku nos ta bolbe keda para, ta loke minister di Finansiën a bisa nos ku ta presupuestá i e lo pag'é e vakantiegeld den luna di yüni na e empleado.